Khaub xim ha. Twb lam khaub xim na. Noj kiag, noj kiag. Tej cov mas tuav Txhob rau lub las, noj kiag txhob rau lub las, noj tas plaub lub. Noj tas cov lej nyiaj, laib li mas. Noj tas laib puas tsis los noj khaub mas. 200 lawm, 200 lawm. Noj lawm xwb, teeb xwb hais Noj kiag, noj kiag, noj kiag, txhob tsib lub lawm. Txhob plaub lub, tus nqa heev dua xwb. Sij hawm, sij hawm noj no lo tiag mas. Ntshe lam teev sij hawm noj, yog tsis teev sij hawm noj no lo tiag. Noj kiag, noj kiag, noj kiag, yuav tas. Tib 15 lub xwb mas. Tshuav plaub lub, tshuav plaub lub. Yog peb no tag ntxuv los pas. Peb yog tib neeg tag ntxuv Ib yam li. Yog ntshai hlo li os, ntshai pub li os.